Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj. Dziękuję serdecznie. Niebawem będziemy wspólnie tańczyć poloneza. Zanim to nastąpi, Marcin Wolski! Witam Państwa serdecznie. Patrząc na Was, przypomniała mi się trochę inna scena i tekst, który napisałem prawie dokładnie rok temu, w przeddzień wyborów prezydenckich. No podobnie jak Państwo, miałem pewien niepokój, ale z drugiej strony wiedziałem, jaki to jest dzień. Wigilia zesłania Ducha Świętego. Wiatr historii znienacka uderza, niesie powiew nadziei i męstwa. Wciąż wspominam wizytę papieża i tę mszę na Placu Zwycięstwa. Naszą słabość ówczesną i biedę, naszą bierność i zwykłą marność, słowa padły w beton jak w glebę. Wkrótce wzrosła z nich solidarność. W dzień Wigilii Zielonych Świątek plac był jak narodowy wieczernik. Kilka słów wnet się stało początkiem wielkiej zmiany serc małowiernych. Trzeba wiary znów, by do skutku mówić frazę, co wszystko odmieni. Za papieżem. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Proszę Państwa, potem już było
bardziej z górki i mogłem nazajutrz po wyborach w Gazecie Polskiej codziennie opublikować wiersz, który mam nadzieję, wtedy miałem nadzieję, teraz też będzie wierszem proroczym, ponieważ przewidywałem, co się zdarzy w naszym kraju przez następny rok i mogą sami Państwo ocenić, co się z tego sprawdziło, a co nie. Wygrał Duda w platformie Stypa. Niewesoła łże elit mina. Tylko patrzeć, a zaczną się sypać pozostałe kostki domina. Padnie rząd, padnie Sejm oraz Senat. Oczyszczenie przeżyją sądy, runą media, litości nie ma i przeżyją szok samorządy. Banki oraz handlowe kolosy spolszczą się w ramach cudów i dziwów. Wyjaśnimy Smoleńsk, a Moskwie odeślemy agentów wpływu. Wielka fala Polskę opłucze, zmiany krańców najdalszych dotrą i zadzwonią więzienne klucze aferałom, zdrajcom i łotrom. A na koniec, jak fama niesie, Miś Kamiński ze zgliszcz się wyłania, salutuje i mówi: prezesie, melduje wykonanie zadania. I teraz takie, proszę Państwa, ogólne może curriculum vitae. Dzisiaj to już nikt nie wie, co to znaczy. CV znaczy po nowopolsku. Co się nam przydarzyło przez te wszystkie lata? Kiedy nieświadom schedy ojców w tamtej epoce, fakt nierzadki, siedziałem jako berbeć w kojcu, będącym częścią większej klatki, nuciła niania karmicielka dumkę, co rzewna i pradawna, o Polsce, która będzie wielka, dumna i wspólna, solidarna. Rosnąc widziałem biedę z nędzą, świat nam przegradzał mur zbrojony, cenzor co róż kneblował jęzor, swoboda była na talony, lecz wiara, krucha jak muszelka, nigdy do końca nie umarła. Że jeszcze będzie Polska wielka, że będzie Polska solidarna. A potem grom z jasnego nieba odmienił duch oblicze ziemi i zjednoczony lud zaśpiewał: staliśmy piękni, odmienieni. Narastał żar polskiego sierpnia i przyspieszały dziejów żarna. Już, już wstawała Polska, wielka Polska, nareszcie solidarna. Mróz oddech ściął, połamał karki żałobną, mroczną grudnia fugą. Lecz chociaż znów nastały kartki, wiedzieliśmy, to już nie na długo. Bo chociaż w krąg truchlały serca, topniała w oczach moc koszmarna, za progiem stała Polska wielka i zwyciężyła. Solidarna? Bo co się wydarzyło potem? Żebyśmy wówczas przewidzieli pazerną chucpę i głupotę, spory, podziały, zdradę elit, tych, którzy rwą czerwone sukno, piłując gałąź to pod sobą. Niestałość ludu, jakże smutną, co wrócił się ku dawnym bogom. Jednak na serca dnie kropelka nadziei. Strach jej nie ogarnia, że jeszcze będzie Polska wielka, że będzie Polska solidarna. Będzie! Proszę Państwa, w tak pięknym dniu pozwolę sobie skorzystać z pięknej poezji i zaprezentuję Państwu trzech budrysów Adama Mickiewicza. Myślę, że to tak w sam raz. Stary budrys trzech synów tęgich jak sam Litwinów, na dziedziniec przyzywaj rzeczy. Wyprowadźcie rumaki, narządźcie kulbaki, a wyostrzcie i groty i miecze. Bo mówiono mi w Wilnie, że otrąbią niemylnie trzy wyprawy na trzy świata strony. Olgierd ruskie posady, skirgieł lachy sąsiady, a ksiądz Kiejstut napadnie Teutony.
Wyście krzepcy i zdrowi, jedźcie służyć krajowi, niech litewskie prowadzą was bogi. Tego roku nie jadę, lecz jadącym dam radę, trzej jesteście i macie trzy drogi. Jeden z waszych biec musi za Olgierdem Gurusi, ponad Ilmen pod mur Nowogrodu. Tam sobole ogony, tam srebrzyste zasłony i u kupców tam cienki jak lodu. Niech zaciągnie się drugi w księcia Kejstu Tacugi, niechaj tępi krzyżaki psu braty. Tam bursztynów jak piasku, sukna cudnego blasku i kapłańskie w brylantach ornaty. Za skirgiełem niech trzeci poza Niemen przeleci, nędzne znajdzie tam sprzęty domowe, ale zawsze wybierze dobre szable, puklerze i mnie stamtąd przywiezie synowe. Ponad wszystkich ziembranki, milsze laszki, kochanki, wesolutkie jak młode koteczki, lice bielsze od mleka z czarną rzęsą powieka, oczy błyszczą się jak dwie gwiazdeczki. Stamtąd ja przed pół wiekiem, gdym był młodym człowiekiem, laszkę sobie przywiozłem za żonę, a choć ona już w grobie, jeszcze dotąd ją sobie przypominam, gdy spojrzę w tę stronę. Taką dawszy przestrogę błogosławił, na drogę oni wsiedli, broń wzięli, pobiegli. Idzie jesień i zima, synów nie ma i nie ma. Budrys myślał, że w boju polegli. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod górką wielkiego coś chowa. Ej, to kubeł, w tym kuble nowogródzkie są ruble. Nie mój ojcze, to Laszka synowa. Po śnieżystej zamieci do wsi zbrojny mąż leci, a pod górką wielkiego coś chowa. Pewnie z Niemiec, mój synu, wieziesz kubeł bursztynu. Nie mój ojcze, to Laszka synowa. Po śnieżystej zamieci do wsi jedzie mąż trzeci, burka pełna. Zdobyczy tam wiele, lecz nim zdobycz pokazał, stary Budrys już kazał prosić gości na trzecie wesele. Ponad wszystkich ziembranki, milsze laszki, kochanki, wesolutkie jak młode koteczki, lice bielsze od mleka z czarną rzęsą powieka, oczy błyszczą się jak dwie gwiazdeczki. Myślę, że równie pięknie będzie, kiedy posłuchamy wiersza Juliusza Słowackiego. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi. Każda jej gwiazdka piosenkę zanuci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci. Słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone, będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś jak Zośka dzieciną. Dzisiaj daleko pojechałem w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woni. Bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju taką jakby z nieba. Piękna poezja, proszę państwa.
kameralna, w gruncie rzeczy twórczość w małym kabarecie, no ale tak przyszło, że przy tej okazji myślenia o historii chyba jest to dobre miejsce, żeby przypomnieć również piękne narodowe strofy. Stasiek Klawe w tym się specjalizuje. A skoro jesteśmy przy narodowych strofach, pozwolimy sobie Państwu przypomnieć fragment pana Tadeusza dotyczący poloneza. Jerzy Zelnik! Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć, gdzie bawił. Teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guście i w talencie. Proszą, ażeby zagrał. Podają cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka, gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając Jankielu mówi, jeśli łaska, wszak to me zaręczyny, zagrajże Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił, kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą, podają krzesło. Usiadł, cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach, on patrzy z rozkoszą. I z dumą, jak weteran, w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągnął ze ściany, dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Spuścił je, zrazu bijąc taktem triumfalnym, potem gęściej siekł struny. Jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy. Lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał. I w górę podniósł drążki. Oba zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polonez z 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. Bo w lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano wiwat, król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, a wtem puścił fałszywy akord. Jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle, przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni i strwożeni słuchacze zwątpili, czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli. Nie zmylił się mistrz taki, on umyślnie trąca wciąż tę zdradziecką strunę. Melodyję zmąca coraz głośniej, targając akord rozdąsany, przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. Aż klucznik pojął mistrza, zakrył ręką lica i krzyknął: znam, znam głos ten, to jest targowica! I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca. Muzyk bierze do prymów. Urywa takt, zmąca, porzuca prymy, bierze z drążkami do basów. Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów. Takt marszu, wojna, atak, szturm. Słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczki drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały. Z pieśni i z powieści
radę, że mistrz na koniec strunami wszystkimi zagrzmiał, głosy zdusił, jakby wbił do ziemi. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia, znowu muzyka inna, zrazu znów brzęczenia, lekkie i ciche, kilka cienkich strunek jęczy jak kilka much, gdy z siatki wyrwą się pajęcze i lecz strun coraz przybywa, już rozpierzchłe tony łączą się i akordów wiążą legiony i już w takt postępują zgodzonymi dźwięki, tworząc nutę żałosną tej sławnej piosenki o żołnierzu tułaczu, który borem, lasem idzie, z biedy i z głodu przymierając czasem na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłę dla niego. Piosenka stara, wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze, wiara się skupiła w koło mistrza, słuchają, wspominają sobie ów czas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraj świata. Przywodzą na myśl długie swej wędrówki lata, a po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, pośrodku obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając, smutnie pochylili głowy, ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi, natęża, takty zmienia, coś innego głosi. I znowu spojrzał z góry, okiem struny zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne. I z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski. I wszyscy klasnęli, i wszyscy Marsz Dąbrowski chorem okrzyknęli. Muzyk jakby sam swojej dziwił się piosence, upuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce, czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona, powiewała poważnie, broda podniesiona, na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca, we wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca, a gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, zakrył rękami, spod rąk łez potok się zrzucił. Generale, rzekł, ciebie długo Litwa nasza czekała, długo, jak my Żydzi Mesjasza, ciebie prorokowali, dawno między ludem śpiewaki, ciebie niebo obwieściło cudem, żyj i woju, o ty nasz. Mówiąc ciągle szlochał, Żyd poczciwy ojczyznę, jako Polak kochał. Dąbrowski mu podawał rękę i dziękował. On czapkę zdjąwszy, wodza rękę pocałował. Poloneza czas zacząć. Pod Komorzy lusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i skłoniwszy się grzecznie w pierwszą parę prosi. Za Podkomorzym szereg w pary się gromadzi. Dano hasło, zaczęto taniec, on prowadzi. Nad murawą czerwone połyskają buty, bije blask karabeli, świeci się pas suty, a on stąpa powoli, niby od niechcenia, ale z każdego kroku, z każdego ruszenia można tancerz odczucia i myśli wyczytać. Oto stanął, jak gdyby chciał swą damę pytać, pochyla ku niej głowę, chce szepnąć do ucha. Dama głowę odwraca, wstydzi się, nie słucha. On zdjął konfederatkę, kłania się pokornie. Dama raczyła spojrzeć, lecz milczy upornie. On krok zwalnia, oczyma jej spojrzenia śledzi
i zaśmiał się na koniec racji odpowiedzi. Stąpa prędzej, pogląda na rywalów z góry i swą konfederatkę z czaplinem i pióry. To na czole zawiesza, to nad czołem wstrząsa, aż włożył ją na bakier i podkręcił wąsa. Idzie, wszyscy zazdroszczą, biegną w jego ślady, ustępują mu z drogi i zmieniwszy szyki, puszczają się znów za nim. Brzmią zewsząd to krzyki, ach, to może ostatni, patrzcie, patrzcie, młodzi, może ostatni, co tak polonę zawodzi. I szły pary po parach, hucznie i wesoło. Rozkręcało się znowu, skręcało się koło, jak wąż olbrzymi w tysiąc łamiący się zwojów. Mieni się centkowata, różna barwa strojów damskich, pańskich, żołnierskich, jak łuska błyszcząca, wyzłocona promieniami zachodniego słońca. I odbita o ciemne murawy węzgłowia wretaniec! Brzmi muzyka, oklaski i zdrowia. Piękny fragment pana Tadeusza. Szanowni państwo, wracamy do spraw aktualnych. Nowa, świeżo napisana piosenka, ale na tematy równie istotne jak te historyczne spełnienia. Ryszard Makowski. To znaczy, muszę zrobić pewną erratę, że ta piosenka nie jest tak całkiem nowa. No. Każdy ma jakieś marzenia, które los spełnić by mógł. Tyle marzeń do spełnienia, każdemu przydałby się dziennie jeden cud. Ja też myślę o rodzinie, o pieniądzach, zdrowiu swym. Ale dzisiaj tak mnie naszło, dziś po prostu życzę ci wszystkiego dobrego, Polsko. Miej wreszcie dobry rok. Wszystkiego dobrego, Polsko. Czystych lasów, łąk i rąk. Nie bądź nam codzienną troską, wszystkiego dobrego, Polsko. Nadzieję dziś nam daj, że to jest szczęśliwy kraj. Politycy w eleganckich gabinetach, by nie byli gabinetem cieni, by rządzili jak najmądrzej i jak budżet byli zrównoważeni. Czas naprawić wreszcie państwo i przywrócić wartość praw. Dziś z fantazją tą ułańską nowa władzo spraw to spraw. Wszystkiego dobrego, Polsko. Miej wreszcie dobry rok. Wszystkiego dobrego, Polsko. Czystych lasów, łąk i rąk. Nie bądź nam codzienną troską. Wszystkiego dobrego, Polsko. Nadzieję dziś nam daj, że to jest szczęśliwy kraj. Naszą kochaną demokrację żaden rodak nic a nic się nie krzywił. Niech stanowią staną rację pracowici, mądrzy i uczciwi, żeby zwykłej ludzkiej krzywdy było tak po prostu mniej. Żeby słońce nam świeciło cały czas i w noc, i w dzień.
wszystkiego dobrego, Polsko. Miej wreszcie dobry rok. Wszystkiego dobrego, Polsko. Czystych lasów, łąk i rąk. Nie bądź nam codzienną troską. Wszystkiego dobrego, Polsko. Nadzieję dziś nam daj, że miną trudne lata, a to jest wspaniały kraj. Ryszard Magowski, szanowni państwo, z życzeniami wszystkiego dobrego, Polsko. 225. rocznicę Konstytucji 3 maja. Szanowni państwo, będziemy niebawem tańczyć polonezy, ale żeby tak się stało, zaproszę na scenę zespół Mazowsze, który na początek zaśpiewa nam Witaj Majowa Jutrzenko. Dyrektor, dyrygent pan Jacek Boniecki. Proszę państwa, zespół istnieje 60 kilka lat. Mazowsze, prosimy chór. Obce armie gnębiły i złe moce się na nas sprzysięgły. Z syberyjskiej otchłani, z nadpowstańczej mogiły głos dobiegał donośny i gniewny. Niech żyje Polska, niepodległa, biało-czerwona. Niech żyje Polska, solidarna, nieustraszona. Niech żyje Polska, naszych marzeń, pragnień i dążeń. Niech żyje Polska, nasza duma i obowiązek. Wielkie wojny światowe uwieńczone zwycięstwem, pokonany komunizm z faszyzmem. Szły brygady pokoleń, silne duchem i męstwem, miłujące nad wszystko ojczyznę. Niech żyje Polska, niepodległa, biało-czerwona. Niech żyje Polska, solidarna, nieustraszona. Niech żyje Polska,
Polska, nasza duma i obowiązek. Dziś w stolicy narodu bohaterskiej Warszawie, gdzie splatają się chwała i przyszłość, nadszedł czas, by potężny łuk triumfu postawić po 100 latach od cudu nad Wisłą. Niech żyje Polska, niepodległa, biało-czerwona. Niech żyje Polska, solidarna, nieustraszona. Niech żyje Polska, naszych marzeń, pragnień i dążeń. Niech żyje Polska, nasza duma i obowiązek. Dziękuję! Ktoś mi zwrócił uwagę, że mówię o zwycięskich wojnach z faszyzmem i komunizmem. Proszę Państwa, tego w szkołach nie uczą, ale Polacy zwyciężyli w 2 wojnach światowych. Zaraz to Państwu udowodnię w krótkich żołnierskich słowach. Wyszła z Krakowa na 1 wojnę światową jedna kompania chłopców z drużyn strzeleckich. Pierwsza kadrowa kompania komendanta Piłsudskiego. Naprzeciwko niej były 3 imperialne potęgi, milionowe armie. Austro-Węgry się rozsypały po 1 wojnie, kajzerowskie Niemcy runęły, carska Rosja padła na mordę. Kto wygrał? Polska! Nam w szkołach opowiadają, jak to nam przyznał ktoś na konferencji pokojowej, nam przyznali, nam przydzielili naszą niepodległość. Nie wierzcie w to. Bez tego, gdybyśmy sami nie walczyli, nikt by nam w życiu niczego nie przyznał. Polacy wygrali w 1 wojnie światowej. To samo dotyczy 2 wojny, która długo trwała. 50 lat upraszczają. To 39, powiedzmy do 89. Proszę Państwa, 50 lat toczyliśmy 2 wojnę światową. Zaczęła się ona od napaści Niemiec i Rosji na Polskę. Tak się rozpoczęła 2 wojna. Kłamią w podręcznikach, piszą co innego. Niemcy, Rosja napadły na Polskę, tak czy nie? Takie są fakty. Kto wygrał? Polska. Z Niemcami ta wojna kosztowała nas 6 lat walki, ale pokonaliśmy faszyzm. I 45 lat pokonaliśmy komunizm. Ostatnie sowieckie oddziały z początkiem lat 90. uciekły do Rosji się schować. Przed Polską. Przegrali. Wycofali się. Kto wygrał? Polska. Proszę Państwa, mówcie swoim dzieciom i wnukom, bo w szkołach fałszują naszą historię. To dowód na to, że pomników nie chcą stawiać, to jest jeden z powodów. Ale takich sytuacji, gdzie kłamią, gdzie oszukują, jest mnóstwo, proszę Państwa. Trzeba odbudować polską prawdziwą historię. Ta konstytucja 3 maja jest takim faktem z gatunku intelektualnych zwycięstw polskich. Ale przecież mamy za sobą mnóstwo wspaniałych zwycięstw. Na przykład Solidarność. Proszę Państwa, żaden wydział sowietologii na świecie, a było ich 100, nie spodziewał się, że klasa robotnicza obali ustrój klasy robotniczej. Solidarność tego dokonała. To było pierwsze zwycięstwo Solidarności, to było zwycięstwo nad ideą durną, oszukańczą i zbrodniczą. Cały świat zobaczył, że proletariusze nie chcą się łączyć z proletariuszami innych krajów z siedzibą w Moskwie. Dosyć tego łączenia tych proletariuszy. Zobaczyli 10 milionów ludzi Solidarności, proszę Państwa, i cały świat zrezygnował. I lewactwo musiało od klasy robotniczej się oderwać, bo już przestali tam mieć poparcie, musieli się skupić na innych mniejszościach, prawda? Tak jest, bo nie ma kto ich popierać. No taka jest sytuacja, proszę Państwa. To jest zwycięstwo Solidarności. Dlaczego ja mówię o tych zwycięstwach? Bo to jest efekt Konstytucji 3 maja. To wszystko z sobą się wiąże. To jest ten długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą, że Polska była Polską. Jak śpiewałem 40 lat temu. W 76 roku napisałem zgodę cenzury, dostałem w 77, proszę Państwa, w salach do 100 osób w 3 województwach.
Ale i to wystarczyło, bo wtedy to nagrywali, młodzi ludzie przegrywali nocami. Wybuchła Solidarność i się okazało, że we wszystkich radiowęzłach fabrycznych puszczają tę pieśń. Stała się spontanicznym hymnem Solidarności. Przeżyłem z tym utworem zupełnie niezwykłe chwile, wielkie wzruszenia, uniesienia, ale również, proszę Państwa, zabawne anegdoty. Na przykład prezydent Reagan, z którym mnie kiedyś zaprosił na audiencję, zapytał, jak, proszę Państwa, bo on zrobił taki program, Let Poland be Poland, żeby Polska była Polską. Wielki show, setki milionów ludzi na świecie obejrzało. Między innymi zapytał, jak wygląda Polska. Powiedziałem, z wierzchu jest czerwona jak rzodkiewka, a w środku biała. On powiedział, jak pojadę do Moskwy, powtórzę to tym burakom. Taką rozmowę przeprowadziłem z prezydentem Reaganem o warzywkach, prawda? Królowa brytyjska, będąc w Polsce, zacytowała te słowa w Sejmie już w 90-tych latach. Zadzwonił do mnie Dudek Dziewoński, świętej pamięci. Mówi, Janek, od kiedy Elka II cytuje cię w przemówieniach, mówię do ciebie, ser. Taki tytuł mi nadał, także możecie do mnie się zwracać, proszę sera. Przeżyłem niezwykłe chwile z tą pieśnią, proszę Państwa, śpiewałem na rondzie Marszałkowskiej Alei, na dachach autobusów, tramwajów, prosto stamtąd mnie na Rakowiecką zawieźli z tej estrady. No jednym słowem, bardzo różne i wzniosłe, i patetyczne, i zabawne. Kiedyś, jak się zestarzeję, to napiszę o tym wspomnienia. Na razie nie mam czasu. A postanowiłem się zestarzeć dopiero wtedy, kiedy Polska będzie Polską. Wcześniej nie popuszczę, nie zamierzam się zdarzyć. Liczę na was, że tego dokonacie. Coraz bliżej jesteśmy, proszę państwa, coraz bliżej jesteśmy. Ja te piosenki śpiewałem w różnych latach, bardzo tak w kratkę powiedziałbym, bo bywały okresy, że liczyłem, że sprawy idą w dobrym kierunku. Trochę meandrami, trochę za wolno, ale jakoś idą w kierunku normalnej Polski, prawda, z której nasze pokolenia będzie dumne, że czegoś dokonało dla swoich rodaków. No ale później przyszły te lata, ostatnie, proszę państwa, 7-8 lat, jakiś koszmar zupełnie. Oni nawet w ogóle nie chcieli, żeby Polska była Polską. Mówili to o tym wprost, że nie chcą. To ich nie interesuje. Polskość to jest nienormalność, mówił ówczesny premier. No nie, no Polskość tańczy poloneza, on, prawda, szaleje, prawda, w klubie Go-Go tam gdzieś, no. W tym. To jest zupełnie inny rodzaj tańca. No więc, proszę państwa, takie były czasy. Historię ograniczali. Towarzystwo Patriotyczne dlatego powstało, bo jak przeczytałem gdzieś, że lekcje historii Polski wyrzucili z liceów, no to proszę państwa, kiedy ta młodzież ma się dowiedzieć, skąd się wzięła w ogóle na tym świecie? Potem pytają młodego orangutana na ulicy, nie potrafi odróżnić stanu wojennego od powstania warszawskiego. Bo się nie nauczył, bo nie wie. Nie ma pojęcia. Takie cel, to celowo się, to się samo nie stało. Takich przykładów jest setki, że chcą nas odzwyczaić od tego, byśmy byli Polakami. Dlatego, proszę państwa, wróciłem do śpiewania tej pieśni i myślę, że ona ma kolejne teraz po 40 latach, kolejne zainteresowanie, bo to się wzięło głównie stąd, że ciągle na przedstawieniach prosili, żeby to na bis śpiewać, prawda? Więc zacząłem śpiewać i teraz w ostatnich miesiącach też bardzo często śpiewałem, nawet w akcji wyborczej śpiewałem. Podobno tutaj o polityce nie można mówić, jakaś pani powiedziała. Otóż można. Mówię o polityce wtedy, kiedy mi się podoba. Nie dajcie się wmawiać, że nam nie wolno o polityce. Bo od polityki jest Tusk i jego koledzy. I oni takie mieli plakaty, prawda, nie róbmy polityki, tam budujmy drogi, budujmy stadiony, nie róbmy polityki. A dlaczego mamy nie robić? Kto za nas robi? Moskwa i Berlin, tak? Mają za Polskę robić politykę? Polacy sami muszą robić politykę, codziennie. Od polityki wszystko się zaczyna. Jak będziemy głupi politycznie, nas wykiwają w każdej sferze. Także róbmy politykę, Polacy, róbmy. Interesujmy się, to jest nasz kraj. Wszystko należy do nas. Wszystko. Władze. Wszystko, co się w tym kraju dzieje. Historia. Setki lat należą do nas. Setki lat za nami są. Wielkich zwycięstw, wspaniałych konstytucji. Pilnujmy tego. To jest polityka. Polityka obrony narodu polskiego. Z głębi dziejów, z krain mrocznych, pusz odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, henot Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska była Polska.
żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry grały, obce orły na proporcjach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz siekienny wznosił modły, opatrywał w ust trzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago. Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie dwóch piosenek, choć nie w rytmie poloneza, ale dotykających też jądra polskości, proszę Państwa, jeżeli tak można powiedzieć. Myślę, że polonez się teraz należy, który zatańczymy z entuzjazmem wielkim.